la paz es muy difícil. Pero una de las cosas que aprendí es que la paz puede venir de compartir todo. En ese sentido, los artistas y los músicos en particular pueden ser grandes pacificadores. La música nos transporta, nos llena. Es un lenguaje que se comunica sin necesidad de palabras. Y hay música que nos enseña, porque puede mostrar las contradicciones del ser humano y nos hace alinearnos hacia la paz comprometida. Felicitaciones a todos los que están participando de este Festival por la Paz. Soy Salete Aquino, consejera global de URI, Iniciativa de las Religiones Unidas. Un saludo a todos. Esta es un poco de música en busca de la paz. Agradezco a Alfonso Lirikovsky por la invitación. Voy a hacer un poco de música esperando contribuir con mis sonidos, con mi música, a la paz de cada uno de nosotros y a nuestra paz social entre nosotros. Thank you.
ya vamos caminando, ya vamos a llegar, ya vamos caminando, ya vamos a llegar. Las nubes en el cielo, las flores del camino, tienen luz que ilumina, la luz en mi destino. Ya vamos caminando, ya vamos a llegar, a llegar. Ah.
Hola, soy Enrique Armengol. Quiero agradecer a Alfonso por haberme convidado a este festival por la paz. Voy a tocar dos canciones, dos composiciones que tratan un poco sobre el tema de la paz, ¿no? Uno es la cuestión del respeto, ¿no?, a la diversidad, ¿no?, a la individualidad, y la otra es una especie de denuncia de la propia guerra, ¿no?, y de las atrocidades, ¿no?, que representan la falta de paz, ¿no? Ella necesita un amigo.
sola es un sol, cada persona es única. Cada sol brilla con su propia luz. No queremos más mentiras ni engaños, solo el lindo sol brillando. Tus insaciables ansias de poder destruyen la belleza del ser. Brilla con luz propia entre todas las demás. No hay dos fuegos iguales. Hay fuegos grandes y fuegos chicos. Fuegos de todos los colores. Hay gente de fuego sereno que ni se entera del viento. Y gente de fuego flojo que llena el aire de chispas. Algunas personas de fuego poco no alumbran ni queman, pero otras arden la vida con tantas ganas que al acercarse uno se enciende. Cada persona es única. Cada sol brilla con su propia luz. Cada persona es un sol. Cada persona es única. Cada sol brilla con su propia luz. Thank you.
Buenas, muchas gracias por haberme invitado, estoy muy agradecido. Mi nombre es Inael Tejeda, cantautor colombiano de la comunidad indígena Peibunis Taganga del Caribe colombiano. Traigo canciones para mantenernos juntos por la paz. Canciones para incentivar, para activar el amor, aflojar los odios y los rencores que es tan necesario en estos tiempos tan precarios, tan exiguos de humanidad. Esta canción se titula Como un papalote. Como un papalote es una invitación a mantenernos siempre firmes en la alegría, coloridos, danzando al ritmo de la vida y el respeto por ella en todas sus manifestaciones. Aquí estoy con Nahual, mi amiguito. Aquí tienes las flores que merecía. Aquí guardo los poemas que me escribía. Entre páginas de un libro que no acabo de leer. El tiempo que estás a mi lado me hace crecer. Sé que soy un torpe, mas si estás junto a mí. Tropiezo con la alfombra y boto el vino sobre ti.
sabes que no tengo límite alguno. Y me atrevo a impresionarte haciendo el desayuno. Aunque a veces se me va la mano con la sal, mi café lo dejo claro y lo olvido endulzar. Y siempre trato de mostrarme como un hombre original, pero haces temblar mi mundo si no me dejas de mirar. Y es que mi amor es como un papalote, luciendo alegres colores y colgado en el cielo azul. Y es que mi amor es como un papalote, que se eleva y vuela alto si el viento eres tú. Es que ya no sé cómo explicarte que cada vez que vienes a visitarme planeo todo lo que quiero decir y termino siendo el hazme reír, haciendo mil piruetas. Te lo ruego por favor, no me pidas que bailemos porque estás con el mejor. Y si quieres también te regalo una canción, por ti tomo una guitarra y me la doy de trovador. Y es que mi amor es como un papalote, luciendo alegres colores, colgado en el cielo azul. Y es que mi amor es como un papalote, que se eleva y vuela alto si el viento eres tú. Y es que mi amor es como un papalote, no hay cuchilla que lo pique y en coronel se convirtió. Y es que yo soy como un papalote, porque ando en las nubes si el viento es tu amor, Lorena. Compañera y guerrera Zulu, Lorena Tenorio. Es una canción, petición. Es una canción para levantar la voz y decir que nosotros, los pueblos originarios, que nosotros, los afrodescendientes y toda la población, toda la humanidad, merecemos respeto y tenemos unos derechos que nos tienen que cumplir y que tenemos nosotros que hacer cumplir. Esto es hijos de la tierra, porque somos hijos de la tierra con derechos, y dentro de esos derechos también están los deberes de cuidar, de salvaguardar esta hermosa casa. Esta casita que nos presta su suelo para sembrar, ¿no?, y vivir del pan coger, que es tan bondadosa. Se pueda soñar un país de hermanos que no cesan de luchar por la reivindicación histórica, por recuperar y proteger su territorio sagrado y ancestral. Un país donde ganarse la vida honestamente no sea un delito, ni se condene a quien reclama la tierra
que ancestralmente le ha pertenecido. Un país diferente que pueda protestar libremente por los derechos adquiridos, por los derechos humanos, el respeto a la vida. Un país libre y equitativo. La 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 la. Queremos un país que respete la vida, que cambie el odio por revolución de amor. Queremos un país que proteja la vida, que respete a la madre tierra y por el fracking diga no. Donde todos nos podamos tomar de la mano y echar para adelante. Un país con un despertar de conciencia, donde también todos estemos atentos a protegernos, a colaborarnos, a brindar nuestra mano sin pedir nada a cambio. Un país que proteja la biodiversidad. Proteja la vida. Que proteja la vida de sus pueblos originarios, la de todos mis hermanos. Que proteja la vida sobre el interés capital de unos cuantos. Que proteja la vida donde se pueda vivir en paz, echar pa'lante y soñar. Que proteja la vida, sea sagrada la palabra y la cumplan con honorabilidad. Para los políticos, para todos nosotros, porque la palabra es sagrada. Que aprender a cumplirla. Así queremos un país, un continente, un mundo mejor. Desde Colombia, desde el cabildo indígena Taganga, un mambe por la esperanza para ustedes. Muchas gracias y bendiciones. No dejen de sonreír que estamos en revolución de amor. ¿Cierto, Nahual? Guagualito, pinchoso. Mi amor para ustedes. Chao. Hola, ¿qué tal, amigos? Yo soy Richie Pax y quiero agradecer al Festival Juntos por la Paz y a mi amigo Alfonso Lirikowski por la invitación a participar. Gracias por hacer este evento que suma y que difunde la paz en la niñez, en los jóvenes, en adultos y sociedad en general. Gracias por tanto. Yo voy a participar con dos temas de mi autoría y sin nada más que agregar, vamos a sonar. Traigo para ti una melodía.
traje hasta aquí. En una cajita que puedes guardar. Le hará muy bien a tu corazón. El más valiente que conozco yo va a apaciguar ese dolor. Que más de algún cobarde te causó. Te causó. Din, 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 canto para ti. Para que tus heridas se disuelvan ya. Estoy aquí. Nunca de tu lado me voy a apartar. Vine a obsequiar el corazón. Vine a sujetarte fuerte, amor. Te cuento que hoy la nación en un unísono por ti oró, por ti oró. Vine a obsequiar el corazón. Vine a sujetarte fuerte, amor. Te cuento que hoy la nación en un unísono por ti oró. La estridencia ahogada.
que no está. Déjame aullar. ¿Quién le ha destenido a Ingrid su color? Fue la tolerancia, le desvaneció. ¿Quién ataja sueños y puede dormir? ¿Quién nos rompe a balas? ¿Quién nos va a surcir? Déjame gritar la estridencia ahogada de los que no están. Los que no están, déjame aullar. Quiero desfogar este colérico alarido, siempre al filo de los colmos, impaciente, adolorido. Quiero desbordar el grito infamemente ahogado, emitiendo aquellos pulsos que dan voz a los callados, por los muertos ser garganta, guitarra y corazón, su clamor y una balanza en forma de canción. ¿A qué hora cesa el fuego en esta pesadilla? En este mar de sangre no diviso alguna orilla. Seamos la estridencia que al unísono asciende, una metralla de palabras, una antorcha que se enciende. Somos brama, llanto, ira y un espíritu en protesta. Sin embargo, somos luz que aquí hoy se manifiesta. Soy Paulette, Paulina, Mónica, Alberto, Carla, Adrián, Rogelio, Juan, Cipriano, Pamela, Mario, Isaac. Soy Antonio, Homero, Ulises, Lupita y María, Samir, Mariano, Silvia, Maggie y Sofía. Es que tengo tantos nombres, tantos que me aterra, que hoy quiero que retiemble en su centro esta tierra. La niña de la casa no está, con un dolor profundo ella se fue. La llora la montaña y ay no más, quedó el indio solito sin su querer.
Yo le pregunto a la mañanita y a la niebla tempranera, ay, si han visto una cholita que pintaba en acuarelas. Y ahí está la soledad con su canto quejumbroso. ¿Será que ella extrañará tanto como yo su negro ojo? La niña de la casa no está. Con un dolor profundo ella se fue. La llora la montaña y ahí no más. Quedó el indio solito sin su querer. Ayer tarde susurraba el viento melodías marineras, parecían los mismos cielos que nos vieron en primavera. Corazón y monte adentro, cantaré las penas mías, amorcito de barrio viejo. De promesas y despedida, la niña de la casa no está. Con un dolor profundo ella se fue. La llora la montaña y ahí no más. Quedó el indio solito sin su querer. La vieron en bicicleta, cuesta arriba y frente al mar. Al norte de mis pensamientos y a la vera del río Soledad. Corazones errantes, vientos de Tilarán. Perdóname la tristeza, perdóname por dejar. Yo sí, no más la niña de la casa no está. Con un dolor profundo ella se fue. La llora la montaña y ahí no más. Quedó el indio solito sin su querer, la niña de la casa no está. Con un dolor profundo ella se fue. La llora la montaña y ahí no más. Quedó el indio solito sin su querer, la niña de la casa no está. La niña de la casa no está. La niña de la casa se fue. Lo que oímos más hoy en día son canciones pequeñitas, 3 minutos, 4 minutos. Y siento que en esas canciones está condensada como nuestra experiencia de vida, sueños, recuerdos, olvidos, dolores. Y precisamente por eso yo hago canciones, para poder condensar en ese poco tiempo esa visión del mundo. Si se quema el horizonte, seguiré el mapa estelar. No hay una separación entre mi experiencia de vida con o sin la música. Fuimos dioses peregrinos, caravana y oración, paso libre en los caminos que cruzaban cerca al sol. Fuimos fuego entre las tribus, diablo suelto en carnaval, ceremonia nuestro sino, continente y río al mar. Cada huella, cada tiempo, cada cielo que nos vio bebiendo azar, buena mar y buenos vientos, buena suerte, capitán. Después fuimos en tormenta, con los miedos a estribo, y quemamos nuestras velas por la borda del corazón. Cada herida, cada duelo, cada ráfaga de
buenos vientos, buena mar y buenos vientos, buena suerte, capitán. Verso a verso he de remar, rosa de los vientos, coordenadas del azar, cielos y navegantes, su huella, su señal. Si se quema el horizonte, seguiré el mapa estelar. La noche de mis palabras, tantos grados de verdad, mentirosa es la distancia en cada punto cardinal. Contra viento va el olvido, encubierto va el dolor, destellos de tu cariño me alumbran a donde voy. Cada herida, cada duelo, cada ráfaga de invierno en el radar. Buena mar y buenos vientos, buena mar y buenos vientos, hasta siempre, capitán. A verso he de remar, rosa de los vientos, coordenada del azar, cielos y navegantes, su huella, su señal. Si se quema el horizonte, seguiré el mapa estelar. Verso a verso he de remar, rosa de los vientos, coordenadas del azar, cielos y navegantes, su huella, su señal. Si se quema el horizonte, seguiré el mapa estelar. Soy Silvia, directora del ensamble Nixch, y participamos en este festival Juntos por la Paz. Y nuestro mensaje es reconciliarnos con la naturaleza, con nosotros mismos. Que disfruten de nuestra participación. Tuve al viento para darme consuelo. A la brisa para calmar allá el viento, para donde la brisa consuelo, estaba allá estaba la donde el viento allá iba, allá donde allí la brisa había estaba consuelo, el sol estaba allí allá había consuelo donde la brisa estaba me acariciaba el sol estaba la calma cuando se alzaba el sol
me acariciaba suave. Confía, luna me acariciaba, confía en lo que te diga, como un oso en las frías marismas. En lo que confía, tu camina, camina, confía, camina con un lobo en los sombríos, camina con un lobo en los sombríos bosques, como un oso. Cuando no serías fue lo que una vez ayudó a tu madre. Camina, confía en que el camino que has escogido, si la luz del sol te sople, confía en que el tiempo te esto fue lo que cuando no sepas y la luz del sol y a su madre mucho tiempo antes que a ella. Hola, buenas tardes. Soy Sofía Painequeo, ex consejera de URI, y quisiera compartir con ustedes un canto mapuche, a la cual yo pertenezco, a esta cultura mapuche en Chile, donde habla de la espiritualidad principalmente, del medio ambiente, de lo que es la conexión o el reconocimiento que hacemos a las fuerzas naturales. Y se llama Nene Mapun, el canto. Voy a hacer la mitad del canto a capela nomás, ¿no? Dice así. Mleimi, mleimi, Nene Mapun. Rangi wenu mapu, mleimi. Eimi manga, eimi, ngeneka ke filu, filu me mongen, rulu mapu meu. Rangi wenu mapu, leli ke filu ngang, rulu mapu anai, odal ke filu ngang, tami fucha newen, tami fucha kiman, tami fucha kiman. Rangi wenu kusep, rangi wenu fucha, heliange, heliange, tamikaran mapu,
Bueno, el canto se relaciona principalmente con la función que tiene ese conjunto de energías de la naturaleza, que son masculinas y femeninas. Estas fuerzas naturales nos hacen reír, nos hacen llorar, nos hacen felices, ¿no? Nos hacen sentirnos tristes también. Y tal vez no seamos nosotros los seres humanos quienes vamos a regular esto, sino la misma naturaleza. Por eso el canto se relaciona directamente con la naturaleza. Hola a todos, yo soy Alfonso de México. Los saludo al oriente de la ciudad, acá en la Sierra de Santa Catarina. Y pues bueno, para mí es un gustazo poder coincidir con todos estos compañeros artistas y por supuesto cantar algo tan importante como es la paz. De verdad que para mí formar parte de este festival y hacer un poco de conciencia a través del canto creo que es muy valioso, ya que hay muchas cosas que sanar en esta tierra. Pues bueno, vamos a comenzar. Armas, desconsuelo, desvarío, soledad, riñas, homicidio. Un suicidio criminal parece un infierno donde no hay regreso. Donde fui a extraviar mis posibilidades. ¿Dónde está la paz que cosechó la volcada en los rincones, en los bolsillos, podré estar, buscar? No dejes de intentar y de buscar. ¿Dónde está la paz que cosechó la humanidad? Volcada en los rincones, en los bolsillos, podré estar, buscar. Hay tiempo suficiente para hallar la paz. Desconsuelo, desvarío, soledad, riñas, homicidio, un suicidio criminal. Parece un infierno donde no hay regreso. Debí extraviar mis posibilidades. ¿Dónde está la paz que cosechó la humanidad? Volcada en los rincones, en los bolsillos, podré estar, buscar. No dejes de intentar y de buscar. ¿Dónde está la paz que cosechó la humanidad? Volcada en los rincones, en los bolsillos, podré estar, buscar. No dejes de intentar y de buscar la paz. ¿Dónde está la paz?
allá al ladito, allá al ladito la hallarás. ¿Dónde está la paz? Abajo y a la izquierda, ¿dónde está la paz? Tranquilo, que cuidado y te enteras. ¿Dónde está la paz? Tranquilo, que la lleva. ¿Dónde está la paz? Al lado de los simples.
soy Moreno Verá, de Brasil. Soy del Círculo de Cooperación Latinoamericana de Músicos, un colectivo de cantautores de URI, Iniciativa de las Religiones Unidas. Y Alfonso Lirikovsky hizo la invitación para que yo viniera acá a cantar una canción en el festival Juntos por la Paz. Voy a cantar la canción de Fito Páez, Yo Vengo Ofrecer Mi Corazón. Y así yo ofrezco mi corazón a vosotros todos. Gracias. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. Tanta sangre que se llevó el río. Yo vengo a ofrecer mi corazón. No será tan fácil, ya sé qué pasa. No será tan simple como pensaba. Como abrir el pecho y sacar el alma, una cutillada del amor, luna de los pobres siempre abierta, yo vengo a ofrecer mi corazón, con un documento inalterable, yo vengo a ofrecer mi corazón. Y uniré las juntas de un mismo lazo. Y miré tranquilo, miré despacio. Y te daré todo. Y me darás algo. Algo que me alivie un poco más. Cuando no haya nadie cerca o lejos. Yo vengo a ofrecer mi corazón. Cuando los satélites no alcancen, yo vengo a ofrecer mi corazón. Hablo de países y de esperanza. Hablo por la vida, hablo por la nada. Hablo de cambiar hasta nuestra casa. De cambiarla por cambiar no más. Que todo está perdido. Yo vengo a ofrecer mi corazón. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. ¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. El sol, Alicia y las palomas, el buen cigarro y la guitarra española, saltar paredes y abrir las ventanas, y cuando canta una mujer. Me gusta el vino tanto como las flores, y los conejos y los viejos pastores. Pan casero y la voz de Dolores y el mar mojándome los pies. No soy de aquí ni soy de allá, no tengo edad ni porvenir, y ser feliz es mi color de identidad.
es mi color de identidad. Estar tirado siempre en la arena o en bicicleta perseguir a Manuela y todo el tiempo para ver las estrellas con la María en el trigal. No soy de aquí ni soy de allá, no tengo edad ni porvenir. Y ser feliz es mi color de identidad. No soy de aquí, ni soy de allá. No tengo edad ni porvenir. Y ser feliz es mi color. Ser feliz.